kom peb tau mus tsam kom na, coob tshaj plaws. Saib tsuas ob tug tuaj txog na, peb tsheb los peb cov tib si. Nkawd lawv qab txog nrad na, nkawd tias nkawd lawv thaum peb txog puag nram ua nkawd hau maiv tias nkawd los txog nrad no. Tsuas ob tug lawv qab, pom zog li. Tsam kom si. Pab no tsuas ob tug txog no na, pab no ob tug los qab ntag na. Pab los txog ob tug qab ntag na. Tab tom yuav khoom na. Tab tom yuav twg, yuav twg peb yuav mus ua si na. Nyob zoo os sawv daws. Nyob zoo os, hnub no peb tuaj yuav tag no. Khawm mas, nej cov khawm yog tus Thaib mas. Yuav cov siav zog, tej lub siav zog hab tus no mas khawm mas. Giảm giá 30% là 1 ký 27. Tab tom lub. Tsis muaj tsis yuav na. Tsis muaj na. Peb muaj tsis yuav riam na. Yuav ntsev na. Ob rab na. Koj yuav rab yuav mas. Koj nyiam yuav yuav koj li koj. Peb yuav ob rab na. Tau txoj kev os. Tsis yuav. Yuav npaum ko los, npaum ko no tas lawm. Qaub txog ib peb los no tas. Yuav kam yuav nyiag tej lub no. Kheev tsis muaj nplooj. Ces muab kiag ib tais ntxiv xwb mas. Ib tais dej ntxiv. Txog qhov chaw ua si ntag lauj. Qhov chaw ua si xwb lauj. Lawv mas coob tshaj plaws, tsheb loj tiag. Qhov chaw ua si dav tag ntawd. Pom tias qhov chaw ua si no dav tshaj plaws tiag. Qhov chaw ua si no dav tshaj plaws, qhov chaw ua si no loj tiag tiag. Tab tom Một cái bao nhiêu? Loại này á, là bốn cái 10 ngàn. Loại nhỏ. Còn hồ lô là 7 ngàn. Mấy cái rau củ là 4 ngàn. Yog kom ntsis kom txuas no ces neb muab ntsis noj kom tas ha. Puas txaus ntxwg cov txiv ko mas? Tab puas txaus ntxwg cov txiv no mas? Tsam ntsis cov kom txuas tsis txaus peb ntsis ne. Koj quay video. Txhob quay kuv, tsis quay kuv mam mus giới thiệu tsam ko rau lawv xwb. Yog ne, tej ntsuag tuaj twb paub muaj lov tsuav li yog. Hnav ntsuag mus lov ib tsob xyoob ntawd ntsuag tib cuav. Lawv tsob xyoob cog loj loj tom dua keb na yog. Tag kis peb mus no tseem tuaj, tus kaus ntsuag tseem tuaj nkag nram tshav pob tiag mas. Laj tas lawm, sawv daws noj tas tab tom sawv ua si. Peb mus lawv thaij duab ua si tau hab yog, peb mus qev lawv thaij duab ua si hab yog. Tab tom ces tau qhov chaw ua si. Tab tom tau lawv qhov chaw ua si lawm. Tab tom mus ntag na. Tau liab kuv yeej tau li. Diag, diag mas, tub. Diag ntsuag. Thaij ntsuag. Thaij kiag. Thaij nws no. Pom. Ej, tau thaij. Tab koj yuav muaj tseem ncaim na. Yog koj, tsis nco koj yuav tseem ncaim na. Pom. Twb dhia los pom na yog. Tab tom yuav dhia na. Dhia kiag mus ntsuag. Dhia lub tom hauv ntej ne, rov qab ua tib tom mas. Mus dhia tom ntej ko yog. Los mus na. Tab tom los txog tsheb ntawd lauj. Qhia deb tag, deb tab tom.